Flatarmenn, þið eru beinir í baki. Hvernig líst ykkur á þetta? Undirbúningur keppninar gengur samkvæmt áætlun. Já, einmitt það. Hvernig tölum aðeins um atriðin eins og verða flutt í úrslitunum. Hatari, þið ætlaði að syngja á íslensku. Það kom aldrei til greina að vera með enska útgáfu af laginu ykkar, Hatari mun sigra. Íslensku númer eitt. Já, Friðrik, þú ætlar líka þig eitthvað að koma inn í þessar pælingar? Sitið þarna bara þöglir? Hatari mun sigra Eurovision 2019. Það eru bara handahreyfingar og allt saman hérna. En ef við tölum að segja því með svona hérna, áreitið og þið hefur nú komist í ísraelsku pressuna og verið á forsíðum blaða og svo framvegis, hvernig svona takist þið á við allt þetta fjölmiðla fár og áreiti sem fylgir þessu? Hatari fagnar gagnrýninni umræðu. Já. Hann misti út. Nákvæmlega. En hérna, það eru 7 dagar í úr. Hatara menn, eitthvað svona sem hefur komið upp á. Undirbúningur keppninar gengur samkvæmt áætlun. Vá, þetta orðið bara svona ósjálfrátt. Þannig að taka þótt í það í gjörningu. Ég bara löppinu mig bara. En bara svona rétt til að...